Barabbas, stupéfait, est libre. Sous les plis d'un brouillard monstrueux dont les cieux sont remplis, la ville est un chaos de maisons et de rues. Des geôliers, tout à l'heure en paroles bourrues, racontant l'aventure entre eux, confusément, ont ouvert son cachot, rompu son ferment, puis ont dit « Va !» Le peuple a fait grâce. De sorte qu'il ne sait rien, sinon qu'on a poussé la porte, que le ciel est tout noir, que nul ne le poursuit et qu'il peut s'envoler dans l'ombre, oiseau de nuit. Ce choix qui fait mourir Jésus et le fait vivre, tout ce récit lui semble un vin dont il est ivre. Il erre dans la ville, il y glisse, il en sort, comme parfois on voit marcher quelqu'un qui dort. Quelle route prend-il? Oh, la première venue. Il avance, hésite et cherche et continue et ne cède pas devant l'obscure immensité. Il a derrière lui les murs de la cité, mais il ne les voit pas. Son front troublé s'incline. Il ne s'aperçoit point qu'il monte une colline. Monter, descendre, aller, venir, hier, aujourd'hui, qu'importe. Il rôde, ayant comme un nuage en lui. Il se dit par moments, c'est moi qui marche? Oui. Le chemin qu'au hasard il suit, rampe et s'enfonce au flanc d'un mont où croît à peine quelques ronces. Barabbas, pensif, gravissant le rocher sans voir où vont ses pas, laisse ses pieds marcher. La vague horreur du lieu plaît à cette âme louve. Après avoir monté quelque temps, il se trouve sur un espace sombre et qui semble un sommet. Il s'arrête, puis tend les mains et se remet à rôder à travers la profondeur farouche. Tout en marchant, il heurte un obstacle. Il le touche. Quel est cet arbre? Où donc suis-je? Dit Barabbas. Le long de l'arbre obscur, il lève ses deux bras si longtemps enchaînés qu'il les dresse avec peine. Cet arbre est un poteau, dit-il. Il y promène ses doigts par la torture atroce estropillée. Et tout à coup, hagard, pâle, il tâte les pieds. Comme un hibou surpris rentre sous la feuillée, il retire sa main. Elle est toute mouillée. Ses pieds sont froids. Un clou les traverse. Et de sang, et de fange. Tout le bois est glissant. Barabbas éperdu recule. Son œil s'ouvre. Épouvanté devant l'ombre épaisse qui le couvre. Et par degrés, un blême et noir linéament s'ébauche à son regard sous le noir firmament. C'est une croix. En bas, on voit un vase où plonge une touffe d'hysope entourant une éponge. Et sur l'affreux poteau, nu, sanglant, les yeux morts, le front penché, les bras portant le poids du corps, sein de cordes de chanvre autour d'un rein noué, le flanc percé, les pieds cloués, les mains clouées, meurtris, ployés, pendants, rompus, défigurés, un cadavre apparaît, blanc, et comme éclairé de la lividité sépulcrale du rêve. Et cette croix, au fond du silence, s'élève. Barabbas, comme un homme en sursaut réveillé, tressaillit. C'était bien un gibet, vil, souillé, effroyable, fixé par les coins dans le sable. Il le regarda. L'horreur était inexprimable. Puis, il se rapprocha lentement du gibet. Tout en y marchant, craintif, il se courbait. Jésus mort répandait un rayonnement blême. La mort, comme n'osant s'achever elle-même, laissait flotter au trou morne et sanglant des yeux le reste d'un regard tendre et mystérieux. Son front penché semblait s'éclairer à mesure que cet homme approchait d'une marche mal sûre. Et le bandit, courbé sous l'épaississement de la brume croissant de moment en moment, contemplait. La terre avait l'air orpheline. L'ombre songeait. Alors, sur cette âpre colline et sous les vastes cieux désolés et ternis, comme si le frisson des pensées infinies tombait de cette croix ouvrant ses bras funèbres, on ne sait quel esprit entra dans les ténèbres de cet homme et le fit devenir effrayant. Un feu profond jaillit de son œil foudroyant, une langue de flamme au-dessus de sa tête brillait et volait comme en un vent de tempête. Et Barabbas debout, transfiguré, tremblant, terrible, cria « Peuple, affreux peuple sanglant, l'archange est mort et moi l'assassin, je suis libre !»
Ils ont mis l'astre et la fange en équilibre et du côté hideux leur balance a penché. Quoi? D'une part le ciel, de l'autre le péché. Ici, l'amour, la paix, le pardon, la prière, la foudre évanouie et dissoute en lumière, les malades guéris, les morts ressuscités, un être tout couvert de vie et de clarté, là le tueur, sous qui l'épouvante se creuse, tous les vices, le vol, l'ombre, une âme lépreuse, un brigand d'attentat sans nombre hérissé. Ah, si c'était à moi qu'on te fût adressé, si quand j'avais le cou scellé dans la muraille, Pilate était venu me trouver sur ma paille, s'il m'avait dit, voyons, on te laisse le choix, c'est une fête, il faut mettre quelqu'un en croix, ou Christ de Galilée, ou toi, bête fauve, réponds bandit, lequel des deux veux-tu qu'on sauve? J'aurais tendu mes poings et j'aurais dit, cloué. Cieux, les rois sont bénis, les prêtres sont loués, malheur sur toi. Malheur, monde impur, lâche et rude, monde où je n'ai de bon que mon ingratitude, sois maudit par celui que tu viens d'épargner. Puisse à jamais ce Christ sur ta tête saigner, toi dont l'aveuglement crucifie et lapide, toi qui n'hésites pas sur l'abîme et n'as pas même senti frissonner un cheveu dans ce choix formidable entre Satan et Dieu.